Evoke 2018-imi tassa ukioq manna Outvisionimi aaqqissuussuunikuulluta qitimmik sananikuuvugut Evokemi atilik. Taanna tunngavilersuersorfigivaa inuit eqimartakkaarlutik imaluunniit kiserngoruullutik qanoq misigissuseqartartut, qanoq nikeriartartut imaluunniit qanoq aamma iliuuseqartartut inuunermini. Tassa Evokemi sanagatsigu tassa uku qitittartut nunat avannarlerninngaanneerput, ataaseq kalaaleq, taava tallimat sinneri nunat avannarlerninngaanniit, Norgeminngaanniit, Finlandiminngaanniit, Danmarkiminngaanniillu. Maanga tikitillugit sapaatip akunneri pingasut missaanni piffissaqartippaat sanallugu Evoke. Ilusilersuisorlu tassaavoq Malene Jensen. Taakkualu, taakku sapaatip akunneri pingasut ingerlaneranni una sammillugu Evoke, inuit aamma misigitillugit, arlaannik misigitillugit, qanoq misigisarpugut kisimiikkaangatta, qanoq misigisarpugut eqimattakkaangaaratta. Taavalu maani Katuami takuteqarparput angalassussaallutalu Maniitsoq Kangaamiunut Tasiilaq Kulusummullu. Taava neriuppugut isiginnaarluassasusi.